üle lahe sinne kaugele ja siis selle. Meeldis sulle see... Thank you.
kraadiga ka kuivad. Nendele inimestele, kes on vaadanud sellest seriaali nagu mitte Õnne 13, seda olete kõik vaadanud, aga see lugu, tähendab seriaal on siis Friends, siis sõprade tunnuslugu. Ja vaadake, selle esimese fraasi järgi on üks plaksu koht, kes teavad seda seriaali, siis nad teavad ka seda kohta. See tuleb väga kiiresti plaksutada. Valmis! Anna väga kokku! No one told you that was gonna be this way. Chances you're the wrong, your love has been away. Yeah.
Teime neile veel kõlava aplausi. Nagu Saamal ütles, mängud on vähemalt kohe lahti ja näete, mul on rohkundi täna. Ikka otsa saad, aga nii sama visata pole äge. No, sa kommi juba said? Ei saanud. Ühe said, ainult ühe said enne, no jah. Ja anname nüüd teistele ka rõnga viskamise võimaluse kätte. Meil on järjekord siin pikk. Anname kolm sulle ja anname kaks ja teisele sõbrale ka. Ole hea, sa saad ka visata ja... No näe. Ole hea. No, täitsa hästi. Viska, viska. Tule sa siia poole, jah. Palun. Tubli, võta kaks kohe. Sulle on hästi läinud. Nii, ole hea. Võta seda kolm tükki. See on nii ilus värv, et seda ei tahaks ära visata. Я не знаю, что это.
Varsti on jälle ansambel Komeed siin laua peal. Tubli pois, palun! Aga väikselt Komeedi sõpru siin veel jätkub. Ja meil on jäänud veel, ma vaatan, üks meeskonna töös, aga teile, kes te võibolla ei tahaks rahvaumi tõsta ja tahaks olla seda tarvust järjekordsed ründad lendavad posti otsa. Üks asi on vaja veel korda ajada, nimelt olen kohe see lava peale.
Toome kaamera ei näge maata. Jah. Pole hullu. Ma teen, ma jälgisin seid ja ma teen kiire kokku, et mis siis täna uudist? Ma proovisin seda vaadata, ma päris Arno Välja ja kahel seal kõva sõitsevad sõitsevad. Ma arvan, et paari tõno ja paari tõmba. Iga seaduse ja muu vabatsuse kohta tuleb tegida mõjuanalüüsi, see võtab tegutelt hoo maha. Head plaanid jäävadki toppama, rääkimat tõguluvates summadest. See, kuidas üks või teine seadus või tegu mõjub, on ju kunagi nii kui nii näha, milleks seda enne teada saada. Olen end valmis seadnud ansambel Komeet, tervitame neid aplausiga! Hei! Tore teid näha jälle, oleme pausilt tagasi, alustame me teist setti. Kuulge, no meil on antud nii ilus ilm. Super! Oleks paremat tahtnudki ilus päikese loojang. Siit lavalt isegi meie näeme. Ja sellega tahaks kohe tuua teie ette loo. Kalli saar! Sest oleme ise ka veidike nagu siin saare peal. Rege! Paneme käed käima! Ei sé que son los seas, ya que son feelings. Seas, pues mis ores. Fuiste a viga yks, mis reggae on. Reggae, näitame mis on. Suvist. Võib-olla näe. Aruks. Veel. Suvaraeg!
valesti. Kas teile meeldib teie suurim? See on kõige parem suveaeg. Thank you.